Agradese tanba bankada Fretilin deklarasaun polítika ne'e mensajen ne'e klaru, forte ba entidade justisa sira atu servisu ho sériu ba kombate sira ne'ebé ke kontrabandu. Em primeiro lugar, hakarak sekunda deklarasaun bankada Fretilin nian. Ne'e hodi fó mai ita deklarasaun sira-ne'e fó governu atu reflete antes atu simu investidór rai-liur ida karik, estuda didi'ak ninia dalan. Nia investimentu mai rai ida-ne'e, mai ho osan legál ka osan ilegál, ne'e tenke estudu ne'ebé di'ak. Lae, ita aseita tiha, simu tiha, kahe tiha tais ba sira hodi halo investimentu ita-nia rain, ikus maka ita bá dehan katak ida-ne'e jogu, ne'e jogu la di'ak. Ne'e deklarasaun sira-ne'e fó atensaun para governu labele legaliza krime organizadu sira ne'ebé mai ho maneira katak atu halo investimentu, mas no fim kria hela buat ne'ebé la di'ak iha ita-nia rain. Sá tan ita-nia rain ho lideransa sira ne'ebé mais husi kualidade hanesan rezisténsia, mak kaer hela rai ida-ne'e, mas depois aseita fali jogu sira hanesan ne'e mai ita-nia rain. Tanba ida-ne'e maka deklarasaun sira-ne'e ezije para governu tetu didi'ak kuandu atu halo akordu ruma ho investidór sira husi rai-liur mai ita-nia rain. Tuir Bobonaro. Exelénsia Vise-Ministru, ha'u iha semana ida ba kotuk partisipa iha família ida ne'ebé mate iha suku Aiasa, Bobonaro nian. Ha'u liu husi dalan Maliana ba Bobonaro, iha aldeia ida naran aldeia 10, suku Odomau. Dalan sira sai iha ne'ebá ne'e, foin bem krús joven ne'e bá iha ne'ebá, maka ema taka netik dalan oan sira-ne'e. Mas iha fatin balu ke risku boot iha ne'ebá, presiza iha atensaun. Depois husi Bobonaro rasik ita tun ba Zumalai. Iha aldeia ida naran aldeia Groto, suku Malelai, sai tun ba dalan sira B6 ne'e, risku barak tebetebes. Oinsá mak governu bele halo atuasaun para atu fó kondisoens ba dalan sira-ne'e hotu para atu fasilita transportes públikus sira bá mai, liuliu ema sira iha parte ne'ebá ne'e, moris ho vida negósiu ida ne'ebé maka la'o maka'as, entaun presiza kondisiona dalan sira para sira-nia business ne'e bele la'o di'ak. Tanba ne'e presiza atensaun. Liuliu mós ida B6 ne'e. Tuirmai, Alas Manufahi. Projetu fornesimentu konstrusaun foun ida ba fatin ba resiklajen olho fo'er nian, iha aldeia Mahakidan, Alas ninian. Projetu ida-ne'e lansa iha jullu 2024, no termina iha dezembru 2024 mós. Mas Vise-Ministru, to'o ohin projetu ne'e paradu hela. Ne'e tanba saida? Governu la fó osan para kompañia ne'e halo projetu ne'e ho di'ak? Di'ak, dadeer-saan ida-ne'e ha'u atu koloka asuntu rua ne'ebé mai husi komunidade sira, maibé antes atu koloka ne'e ha'u sekunda deklarasaun bankada Fretilin nian kona-ba jogus ilegais, jogus online sira ne'ebé buras iha ita-nia rain. Merese duni bankada Fretilin hanesan opozisaun atu tau nia funsaun kontrolu ba aktus ilegais sira-ne'e. Ami-nia deklarasaun sira-ne'e la'ós mai atu hadau governasaun, maibé fó hanoin ba governu ida-ne'e, fó hanoin ba instituisaun Estadu hotu-hotu atu matan moris nia na'in hodi kontrola jogu sira ne'ebé la merese atu eziste iha ita-nia rain. I momentu ida-ne'e mós ha'u kondena señór António Sampaio ne'ebé hetan atribuisaun sidadania husi Parlamentu ida-ne'e hodi lori kompañia internasionál sira ne'ebé mai halo atividade ilegál iha ita-nia rain. Nia la merese atu hetan sidadania ida-ne'e. Ikus liu hakarak fundamenta deklarasaun bankada Fretilin nian kona-ba atividade ilísitu sira ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai laran. Jogu online, prontu, bele, ita konsidera, maibé scamming, ita labele fó dalan. Scamming ne'e buat ne'ebé mak atu lohi ema, atu bosok ema, liuhusi plataforma internet. Se ida-ne'e ita kontinua fasilita, legaliza, depois governu rasik la halo monitorizasaun ba ninia autorizasaun sira-ne'e, ikus sei prejudika atu investidór sira bele tama ne'e. Se rai ida ho ninia frajilidade, depois mak ita halo esforsu para atu bele hodi poténsia investidór sira husi rai-liur atu mai ita-nia rai, ema mós reseiu. Bainhira Fretilin ko'alia kona-ba máfia, hahú husi membru governu, mai ita deputadu sira sente hanesan alerjia. Ita-nia papél mak ne'e duni para atu kontrola governu ida-ne'e. Tanba saida mak ita la admite ema atu halo advokasia ba kazu sira-ne'e? Ne'e papél prinsipál husi deputadu, deputada sira, hanesan reprezentante povu, para atu kontrola governasaun ne'e atu la'o ba ne'ebé. Tanba governasaun ne'e tenke serví povu, la'ós serví deputadu sira ho membru governu sira de'it. Se Estadu iha nia órgaun prinsipál sei ho nia knaar rasik, tenke admite atu halo buat sira-ne'e. Ami rejista deklarasaun polítika, pontu sira ne'ebé importante, ne'ebé ezije ba setór justisa atu adianta ho kredivel entidades, pesoál ou grupus ne'ebé ke deskonfia komete iha jogu sira ne'ebé kontrabandu. Ha'u temi termus ida jogu kontrabandu ne'e tanba lisensas ne'ebé ke emite, lisensa ba jogu sira ne'ebé ke autorizadu. Se nia tama ba atividade ne'ebé ke la'ós autorizadu, ne'e mak ilegál. Portantu, iha lisensa ba jogu online, ne'e legál, lisensa sira-ne'e legál. Halo husi governu sira iha kotuk, mós to'o governu atuál. La iha lisensa ida ilegál. I mós la iha lisensa ba títulu jogu ida naran scam online. Tanba ne'e bandu. Ne'e regras, normas internasionál mós regula ida-ne'e. Ita ratifika Konvensaun Nasoins Unidas nian ba kontra kombate korrupsaun, UNCAC. Ne'ebé prinsípiu sira ne'ebé ita kaer mak gia ba entidade sira ne'ebé ke planu ou emite ona lisensa ba jogu. Katak ratifika Konvensaun UNCAC, alerta ba ita hotu, governantes hotu-hotu, katak kuandu atu fó autorizasaun ruma ba jogu ne'e, prinsípiu sira ita adota iha Konvensaun UNCAC ninian mak gia ita. Se nia la komprende, nia emite, nia sala. Nia la komprende normas ne'ebé ke iha. Ne'ebé, Exelénsia sira hotu, tanba kompromisu ba ratifika UNCAC ne'e mak ohin loron daudaun entidade lubuk ida kontinua nafatin tama iha umbrella ida UNCAC ninian ba halo avaliasaun kontínua. Ohin Señór Prezidente Parlamentu temi iha konferénsia internasionál ba UNCAC ninian iha Doha, Qatar, ne'ebé ke ita-nia KAK, PCIC, ho sira seluk tan ba tuir. Ne'e reuniaun sira regulár, anuál, hodi avaliasaun. Kompromisu Timor-Leste nian hanesan membru ne'ebé ke ratifika Konvensaun ONU nian ne'e, to'o iha ne'ebé. Ne'e avaliasaun kontínua. Señór deputadu sira temi kona-ba ita-nia dezempeñu iha lisensa sira-ne'e, jogu sira ne'ebé ke hatún kredibilidade internasionál ne'e, órgaun sira-ne'e halo avaliasaun. Ita la la'o mesak. Sira ne'ebé halo intervensaun ba jogu, deskonfia jogu ida scam online iha Oekusi ne'e mós, tanba sira kaer ba prinsípiu ne'e mak sira halo atuasaun antes UNODC hasai ninia informasaun ne'e. La'ós depois de UNODC hasai ninia informasaun. Ha'u dehan ona ne'e fulan tolu antes. Fulan tolu iha sira-nia atividade ida kontrabandu iha Oekusi ne'e, ita-nia PCIC, Servisu Intelijénsia, deskobre tiha ona. Agora prosesu submete hotu ona ba iha tribunál, ita espera katak tribunál halo prosesu ba entidade sira ne'ebé ke komete, ou privadu sira ne'ebé komete atu sira-ne'e. Agora, kona-ba Dragon ho edifísiu uma ida halo arrendamentu ba Dragon ninia atividade iha Timor Plaza nia kotuk. Uma ida iha Colmera ne'ebé ke hetan arrendamentu hosi kompañia ida atu hetan lisensa atu halo atividade iha uma ne'e. Ita agora pergunta, ema ida fornese halo arrendamentu ne'e mak sala ka? Ema ida halo atividade ne'e mak presiza halo investigasaun tanba Nia bá uza ema ninia uma, halo arrendamentu, nia halo atividade kontrabandu. Agora pergunta mak ne'e, se entidade justisa sira deteta atividade ida iha uma ida arrendamentu ne'e, kulpa ne'e ema ida halo arrendamentu ne'e ka? Bá halo arrendamentu ba ema nia uma lori halo ne'e ka? Ou ema ida uma-na'in mós sala hotu? Bele tama iha listajen deskonfia. Maibé nia la'ós mak halo autorizasaun, nia halo arrendamentu. Uma ba Dragon ninian, mós uma ba ida foin atuasaun ikus iha Colmera. Ne'ebé, ita tenke haree kestaun sira-ne'e di'ak, mas prosesu mak ne'e ona. Atuasaun kontinua dezenvolve hosi Oekusi tama to'o Dili. Atuasaun ida halo iha Oekusi ne'e obriga investigasaun kontinua para buka nafatin. Ita deskobre iha Dragon, iha Timor Plaza nia kotuk, deskobre tan iha Colmera, dezenvolve nafatin. Investigasaun la'o nafatin karik iha tan uma privadu ruma halo atividade sira-ne'e kontrabandu. Ne'ebé, Exelénsia sira hotu, ha'u-nia resposta mais ou menus hanesan ne'e, mas agradese tanba bankada Fretilin deklarasaun polítika ne'e, mensajen ne'e klaru, forte, ba entidade justisa sira atu servisu ho sériu ba kombate sira ne'ebé ke kontrabandu.